Сааһым тухары сылгыга эриллэн, мускуллан үлэлээбит киһибин. Холкуос саҕаттан, холкуос саҕаттан наар сылгы туохтаах киһибин. Мин кэннибиттэн тобоҕолорум, сиэннэрим сылгы ыһыстаҕастар, үөрэттим, такайдым, инньэ гынан үлэлиэхтэрэ, хамсыахтара. Миигин солбуйааччылар бааллар. Сүүрүк сылгылары эмиэ дьарыгырабын. Этэ миигин Наҕабыыһын Дьөгүөр Бөтүрүөбүс сылгыга уһуйан үөрэппит киһи. Улууспутугар сүүрүү буоллаҕына тэһин кыттыбыт киһибин. Сүүрүк аттарынан бэлэх уолун атыыр оҥостоммун ол онтон төрүөх ылан бүтүн бу өрөспүүбүлүкэҕэ элбэх сылгыны биэртэлээтим. Сүүрүк да гыннылар, ат да гыннылар. Уонна бу быйыл эмиэ дьарыгыраммын ол Уус Алдаҥҥа күрэхтэһиигэ кыттан бараары сылдьабын. Биир сиэннээхпин Босиока диэн уол онтукан сүүрдэр. Сылгы эйгэтигэр кырабыттан була эһээбин батыһа сылдьар олох маннык кыра киэрдэхпиттэн мас аттан хаҕалаан диэки кэллэ ат үрдүгэр наар наар оннук кыра сылдьан Кэлэн сылгы аһатар этибит, сылгы далыгар ат үрдүгэр олоробут, айыыбыт, ат миинээрибит баҕа бөҕө кыра сылдьар. Онтон кэнники дьоммут сүүрүк сүүрүк аттарынан дьарыктанан аҕалаабыттара. Мин онно хаһыс кырабын ба, бэһис иин кылааспын буолуо. Онно ымсыырар этим. Ат хаамтаран иин дьарыктаан кэллэхтэринэ тиийэн көрүө диир олоробут, ат миинээрибит, ат миинэн көрөөрүбүт. Онтон тэһэн улааппыппын кэннэ арыый мин миинэн хаҕалаабыппыт. Онтон онтон күрэхтэһиилэргэ сэттис ахсыс кылаастан кыттар буолбуппут. Онно уже эбээбит сүүрдэн тэһэн баччааҥҥа дылы сүүрдэ сылдьабын диэбит курдук.